basi mmene tinayankhulira dzulo muja kuti akufunidwa ndithu apolisi kuwasaka awapeza ndithu iwo wa Alfred Gangata ndithu ali ku area 3 kumene kuliso anthu a DPP kwambiri achema amene koko ndi nkhani zosazira mmene ndithu guys. Thank you so much malawani camera stop sense ma update ena ona achipani cha DPP masonkhana malo ano tatufotokozereni chikuchitika ndi chani pamalo pano. Ife ngati chipani cha DPP tasonkhana pano amangidwa Vice President wathu Honorable Gangata wa Central Region, komanso ndi mmodzi amene akuyimira MP ku constituency ya Ntandire Nsiriza ndi amumanga dzulo ndi ife anthu achipani cha DPP tabwera kuzasonkhana pano. Kwenikweni mukamva akunena kuti amanga chifukwa chani? Nkhani ifeyo ngati anthu andale, nkhani zimene zikuyenda mutumatumu zikuyenda kuti akutimanga chifukwa cha ndale. Sitikuziwa kuti nkhani imene amangira nkhani yanje tikayimva akasegulira mlandu wa ku court, koma ife mutumatumu zikuyenda za ndale. Inu mukuziwa wiki yathayi munthu amene timati Honorable Suleiman aku Blantyre, Honorable Mwanamveka Vice President wa ku Southern Region amumanga, lero akumanga Gangata. Zimenezo ndi ndale. Chifukwa ngati pali nkhani zina zake zoti zinachitika 2017 nkhani zimenezo sanga zipange lero chifukwa choona kuti Professor Peter Muthalika pa 16 akutenga dziko ndazimanga ana ake. Ifeyo zatikuisa ndikuona tabwera pano tichezera pano, sitichoka. Dzulo tagona pompano, lero tigona pompano, mawa tigona pompano, mpaka na siku limene azatuluke. Kaya zatuluka mwezi wa mawa ife tikhatili pa polisi pano. Utenga wanu kwa masapota achipani chimene cha DPP komanso nzika za dziko la Malawi ndotani? Ife utenga ni wauza anthu achipani cha DPP tigwire ntchito. Inu mukuziwa boma limene lili, ife tikufuna profesa abwerere pampando. Inu mukuziwa mmene amachoka profesa sugar anali pa 600 kwacha, panopo sugar ndi 3000. Fertilizer anali pa 18,000, pano fertilizer ndi 115,000. Chimanga thumba linali pa 80,000, panopo chimanga chafika mpaka na 80,000. Ndezi ngati zimenezo tikufuna kuti DPP ibwerere mboma, profesa zonse zija azibwezere malo mwake mmene munalili ndikuona akutimanga. Ndikukupatsani uthenga inu anzanga Malawi ya chipani cha DPP osabwerera mbuyo mofaya. Takuthokozani kwambiri olemekezeka bwana District Governor Asaidi. Tikufunirani kuti Vice President akhale mwamtendere, pitirizani kukhala mabata ndi mtendere monga mmene mukuchitira. Ena asanamizire chifukwa ife taona kuti inu ngati achipani cha DPP ndinu anthu osunga bata ndi mtendere. Zikomo kwambiri. Ife tathokoza ndipo ife panopo sitichoka, tikulonjeza kuti Honorable Gangata mpaka na mwatuluka olo amange onse achipani amene ali dziko la Malawi, koma anthu masapota amene alipo boma liti kutanibe tikutengabe. Zikomo kwambiri bwana Saidi. Sana azao ne bwana.
President achipani cha Ford right honorable Enoch Chihana. Vice President achipani cha Ford honorable Timothy Ntambo. Asana tilangule President of Ford right honorable Enoch Ganzike chakufa Chihana atilangula Timothy Ntambo. Tinabwera kuno mafuna tizamuone Komwe Gangata tuena tikamapanga chonja kumatinena koma ife tukunena kuti mukakala ndi munkondo akagwira muntu mmozi kapena akamumenya muntu mmozi amakala kuti amenya nozi kuti wina aliyense akamangidwa ni suspect siwarapwa akakumanga lero iwe suspect paka na koti zapange proof kuti uyu warakwati kumuyendera mbale pamene wamangidwa siku lako ife pano tinabwera kuti tizamuone Komwe Gangata kambiri ndinene kuti ndiasira president koma tikukupe mpani tiye ntisunge bata ndintendere Mr. President arankureni hapa. Ameneo. Viva Malawi, viva! Viva! Viva Ford, viva! Viva! Viva DBP, viva! Viva! Ine mawanga ndi achilimbikitso. Nthawi zonse boma likamapita kwakutha nkhalu zake zimakhaza. Tikungowerenga masiku miezi pa 16 polisi izakhala Viva Malawi, viva! Viva! Alankhula kale pana Vice President kuti muntu akamtenga akammanga Cho nilibe maliheso timangopanga kamodzi mukambwira marani ndiyeni matuli kupempheni amayi ndi abawo mukachoka pano tiye tikawuze wena tisafere kuti ichi nchakwathu situkadana chakwera na abale wathu koma chibale chili apo latipha okanena mkanene situchitasoma antha ndale zilule ndobuno nitsija ilo fulani ife kunatanani kuonane mapote. Like, share, Malawian cameras, subscribe.